ꯅꯨꯡꯗꯝꯕ ꯀꯅꯥꯗ꯭ꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯤꯗꯨꯕꯣ ꯇꯥꯈꯣꯏꯃꯣ ꯑꯁꯥꯏꯁꯦ ꯉꯥ ꯌꯥꯝ ꯃꯣꯡꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯔꯨꯁꯤꯔꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤꯕ ꯑꯦ ꯈꯟꯕꯅ ꯌꯥꯔꯣꯏꯌꯦ ꯐꯥꯒꯦꯗꯤ ꯁꯠ ꯀꯨꯝꯊꯗꯧꯕ ꯑꯁ ꯀꯨꯝꯗ꯭ꯔꯗꯤꯅꯦ ꯉꯥ ꯐꯥꯕ ꯍꯧꯅꯗꯦ ꯍꯣꯏ ꯕꯦꯝꯃ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯀꯥꯈꯠꯂꯗꯤ ꯉꯥ ꯐꯥꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯔꯒꯦ ꯇꯥꯗ ꯊꯦꯡꯉꯦꯅ ꯇꯧꯕꯅꯦ ꯄꯪꯊꯦꯡ ꯊꯦꯡꯗ꯭ꯔꯤꯗꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯕꯨ ꯉꯥ ꯐꯥꯔꯦꯅ ꯀꯨꯝꯊꯅꯔꯛꯏ ꯈꯔ ꯍꯟꯖꯔꯝꯃꯒꯦ ꯇꯥꯗ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯖꯔꯒꯦ ꯍꯣꯏ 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 ꯀꯥꯔꯣ ꯀꯥꯔꯣ Hey, nungamba. Tatakobo. Nangbu hujiki nupidu pambrane. Pambag na tita takomo. Nungsibam su yauribane. Nungsibam su yauriba. Adugo takomo yum inkol phawba nati chana leitaba bainabo. Asigumba asak madu phajabigi wakhanga khalu yabna tida. Thamoi ma palambagi sum nungsiri baiduni takomo. Nungdamba, nathamoy da siyamune. Nangi takomo ay lingida. Nang kari waruni. Ay wari ligim mo na to. Ado na nga sidik. Kenong kong di aray ko. Apam. Nupi masado, tadoy ko. Mabong na yoksaban. Mana pungkak chawrak pada, mama mapani mong laikit. Matam kara mabok ka laymin na rin. Adudagi mabok to, subo no mga magtabadagi, tadoy do. Migi yung dasatlaga, tabay kang matiyang panguban. Handak tamu, mabok to, kana nabadag githolpan. Takomo. Aujik ti mabok to, nakabakra parjalo. Kara pare hai. Ado, aujik ti tadoy siyo, mayum dalay do na, mabok po sinarani, karim dasatlaga. Oh. Taibang pansida, kaidig laibag tibasi, ay kaktura na kalambane. Adugo, mama suliram diba? Laing tumde dani. Aujik ti nang hapag tiyang naredana. Tengnare. Jase do di, ikaw bangor si. Lao. Pakit ka no? Ay ni. Sannan ikang ojiri. Adugi pizza na ba na? Napi ka palo ba ni? Adu ka isu. Nga pabasat kiya na. Kraping milak ba siya? Chacharukhige. Kaday da? Nga phaba. Nga phaba. Isu ingahoy ngawre. Ingahoy ngawre. Aibu, ito sambil sila. Hoy de, ito sambil sila kay. Tadoy, nga kayang parge. Chara amadi phare dada. Oh, ay sunong tadi, karang nga pabsi sasagi na kanmani. Ano ba ito nangdi? Ado, ibok na ba kara para mo? Khara phare dada. Oh, takoy mo na haibadagi. Ay siya kang mani. Khangdeda. Bobok se yam nungsi.
ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯤꯂꯥꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯅꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯁꯤ ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯝꯇ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯊꯥꯗꯣꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕꯒ ꯊꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯋꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯈꯤ ꯍꯁ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯍꯩꯁ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦ ꯌꯥꯏꯄꯣꯛ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯅꯨꯡꯁꯥꯏ ꯂꯣꯏꯕ 이베마보 그놈다 아이보 하나 우키금 거리금 망금 따이방금 아이보 호다 ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯑꯩꯅꯤ ꯊꯥꯁꯅꯥꯅꯤ ꯅꯆꯜꯕꯨ ꯁꯛ ꯈꯪꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯣ 이 해변마 까다이데 강간이게 아스 오도오도오빠 이산 다스나디 샤까시 자대이나 봐서 도움에 ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎꯍꯦ ꯇꯥ ꯈꯣꯏꯃꯨꯅꯗꯤ ꯅꯆꯜꯒꯤ ꯁꯛꯁꯦ ꯐꯖꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯦꯅ ꯊꯥꯒꯠꯄꯤꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯛꯊꯤꯕꯤꯅꯤ ꯏꯆꯨ ꯇꯥꯗꯕꯤꯅꯦꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯁꯤꯜꯍꯧꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯦ ꯇꯥ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯆꯍꯤ 3 ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯗꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯌꯥꯎꯗꯦꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯋꯥ ꯂꯣꯏꯁꯟꯅꯔꯝꯃꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯋꯥꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯟꯅꯔꯝꯃꯕ ꯂꯣꯏꯁꯟꯅꯔꯝꯃꯦ ꯇꯥ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯣꯅ ꯇꯥꯛꯂꯩꯔꯥ ꯑꯁ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯇꯥꯜꯂꯛꯇꯦꯗ ꯃꯥꯅꯕꯨꯗꯤ ꯆꯠꯈꯤꯅꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯅꯦ ꯑꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯦꯛꯇꯤꯡꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯦꯕ ꯃꯣꯏ ꯑꯦꯛꯇꯤꯡꯗꯣ ꯍꯩꯅꯗꯕꯩꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅꯤꯒꯤ ꯑꯦꯛꯇꯤꯡꯗꯣ ꯍꯩꯅꯗꯦꯕ ꯍꯦꯔꯥ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯦꯛꯇꯤꯡ ꯀꯥꯞꯊꯅꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯥ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯨꯕꯣ ꯍꯦꯔꯥ ꯊꯥꯁꯅꯥ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯛ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯑꯦꯛꯇꯤꯡ ꯇꯧꯔꯕꯗꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯔ ꯑꯗꯨꯈꯛꯅ ꯁꯛꯊꯤꯕ ꯄꯥꯈꯪꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯤꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅꯕꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯠꯊꯣꯛꯑꯒ ꯂꯦꯞꯄꯤꯅꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯣ ꯇꯥ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯨꯝꯁꯦꯡꯅꯤ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗꯩ ꯍꯧꯅꯅꯦ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯀꯦ ꯈꯟꯖꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨꯅꯦ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯍꯧꯗꯦ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯍꯟꯈꯤꯕ ꯑꯁ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯄꯪꯉꯝꯃꯤꯅꯣꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯩꯝ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯣ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯁꯤꯔꯣ ꯆꯠꯁꯦ ꯅꯪ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯄꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯅꯁꯥ ꯌꯥꯝ ꯆꯠꯂꯣ ꯁꯤꯁꯨ ꯑꯩ ꯄꯥꯏꯕꯤꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯒꯦ ꯉꯥꯏꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯁꯤ ꯁꯨꯔꯕꯩꯉꯣ ꯁꯤꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯊꯛꯅꯤꯡꯅꯕ ꯚꯤꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯤ ꯁꯤꯅꯅꯦ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯆꯥꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯨꯅꯦ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯏꯍꯧ ꯌꯥꯎꯕꯅꯅꯦ ꯁꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯇꯣꯛꯒ ꯄꯤꯖꯧ ꯍꯥꯏ ꯗꯗꯥ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯕꯤꯔꯦꯀꯣ ꯊꯥꯗꯣꯏ ꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯕ ꯀꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯉꯝꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯕꯣꯕꯣꯛꯇꯨꯕꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯥꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯥꯔꯦ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯎꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯍꯧꯋꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯕꯣꯕꯣꯛꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯤꯕ
ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯤ ꯗꯗꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯦ. ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯃꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯦ. ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯤ. ꯑꯣ, ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯣꯔꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕꯤꯅꯤ, ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯗꯣ ꯃꯌꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ. ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ 이마수 어떤 누파하면 mayung pankhibadagi aibu nongmatasu hana yenglakidre ima pokpi ibok naibu yopirikibane adugo ibok to leikidabdagide aisu mafam khangdan lerisine adubu hujikpu dadabu kaida leirino ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯂꯝꯂꯦꯝ ꯑꯃꯗ ꯇꯥ ꯈꯨꯟꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯒ ꯏꯊꯟꯇ ꯂꯩꯔꯤꯌꯦ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯕꯨꯕꯣꯛꯀ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤꯔꯥ? ꯅꯣꯏꯗ ꯂꯩꯔꯁꯦꯕ. ꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ. ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯕꯨꯕꯣꯛꯅ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯇ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤꯀꯣ. ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯥꯟꯒꯦꯕ? ꯈꯪꯗꯦ. ꯀꯩꯅꯣꯝꯁꯨ ꯁꯤꯟꯅꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯤ ꯁꯤꯟꯅꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯅꯣꯅꯦ? ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯈꯪꯗꯣꯏꯅꯤ. ꯁꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ. ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ. ngazi pha de tawsi pungbu kya ta kharjan sak su lam jan lapna loire nga yaudane yum changati nupi len tawri duna sak thana pijara kada wande ne boy da kara ke da sak su yam lama sibu ngazi pha de tawsi pungbu kya ta kharjan sak su lam jan lapna loire nga yaudane yum changati nupi len tawri duna sak thana pijara kada wande ne boy da kara ke da sak su yam lama sibu kada chhe janu amna laishina Honupa, nga dubu kyam pharageba. Tasna, ngasi di pha di. Lak laitre ta. Ayeng mu pharage na ka ke toromin. Kariya, ngasai nung amada nga phagani chakhraga. Kai yenge. Haima. As, sidi kitang dani ne. Ngasai di kai daw laigeba nangbo. Sige nga kharaji yolaga nupi thangni na khalido. Nang kok tu bu kaino ba? Adu khali ba nangi kok tu. Kari kok no ba? Sige sinpham ji nattaba ne. Atopa sinpham ama sinaba daw. Thasana. Akhoi chhai di nang khangi duni. Nga pha ba lau banatana kari sinpham leige. Hojikti lau ju loi na gre. Oh, nang sinpham leitraba natro. Yare. Nang ne yumda sa ising thonga phajana leiramu. Ai ne sel tan ba chatke. Nang thake ba. Nang thake hai ro. Ye chen tan chalo. Ye sak thong mati patana hai kai no. Ai chalage. Sak thong ge. Nang chen talu. Ai Thasana. Nang chen tan to kamai tan dai no. Lai ko. Dada, cha puthorage.
ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤꯒ ꯊꯥꯔꯗꯅ ꯌꯥꯝ ꯂꯤꯡꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤ ꯀꯣꯏꯔꯗꯅ ꯃꯄꯨ ꯁꯥꯗꯅ ꯂꯩꯕꯩ ꯃꯑꯣꯡꯅꯤꯅꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯣꯏ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯀꯔꯤ ꯀꯅꯥ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ 시대 용 사람이지? 그난 사원 차리노. lamlem oina tawbasida matam kharadi inkhol macha ma leiba ngamdri phawgadi yum macha ma sing sajabanu 그래. 뭐 펌지고 그난 람렘 하노. 뭐이 마빠 뿌기 람렘로. 제 항 누굴 람렘세. 아이기 같더니 kangabra asuk kuiba matam si ngasi phawba kanasu karsu hairade aduga ngasina somna lengbiraga ai lam haibiri sibo 어이 아이기 람네 하르디네. 아이기 람 강abra. 아이 트와이다 레이테. 아 딜리다 레. 슈티 톨럭바기 영신게 락바다. 세 랑기 좀세 사질람이시네. 아도 누밋 따라니기 마능다. юм세 엉도키가 다문에 강바 시드그라 aigi lo nebine 오 나윰나 그이가 반다나 얌 퍼즈나 레이디네 어도 아이 아이지네 얌 두노 홍고키 나부터 Dada, kaya haramino. lamje moigine ye yumse thun hong tokine ba toksine Kaino haisibo. Adudi kamay tongni. hong tok loi makhoi ne tongning ma toksino government gi lamsibo moigine ta haibati ai yaba ngamoi Dada, tapthabiyo. Moiga mana baunade. Ado, sumaina tawrasira. Iboki lam mache tuda lairurasira. leiroi sita sum leidone ibo ki lam mache tu su kana no yamundani haidaine karigine moina lam sita asuk ya lam mi kani sibo Parese dada, tapna khanarasi. Chasi ingani se. yare ai saga thangdre